Hawaii before. Thank you. Okay, yun na lang. Okay, what? Ha? Kaya nga, sumayaw kayo. Ganito yung sayaw.